Oke, ini tekang, tekang, tekang. Song-ingkoi ra phli pen chesonglo, patumi di, patumi. Dei. Song-ingkoi ra phli pen chesonglo, Karbi apharman, Karbi longri apharman chesonglo netum. Seta kachesong lamthe isi press media conference kedo ajoine pini nephan jail abeng lo. Tuliram, democracy pavir Tuliram Ronghang dei, Tuliram Ronghang pen Assam Chief Minister dei, Himanta Biswa Sarma dai cheni lapen. Jongsi ahokpet Karbi akhei aphan chinghon do. Karbi akhei aphan jongsi Tuliram Ronghang chinghon do pulote dei, pini dak lo, angthek chethek lo. Tuliram Ronghang nephan jail atha pini dei, Karbi Anglong aso lang do ra pini dei. Inglongso aphan lang plot ason akam keklem dei, kinchar kroikre. Lapen ke, alang asopi amen, apiso amen pen contract crore crore corruption keklem inut a-CM, Karbi Anglong CM. Karbi akhei do ame kepran nangji pulo non. Nephan pini jail abeng. Karbi akhei aphan jail kebeng lo. Song-ingkoi ra phli kachesong. Karbi akhei nang biar nang pu kaike chesong pini. Pi pulo pini nephan jail abeng. Tuliram Ronghang adai chen beng nang Karbi aphurkimo lapen Karbi atum mek prang non. Komatlo kechokche dak? Karbi akhei atum. Tuliram Ronghang ekjon durniti ekjon chief হয়। Karbi Anglong CM নহয়। এই দুৰ্নীতি কৰা তাৰ কিবা হয়। এইটো কাৰণে আমি ধিক্কাৰ দিছোঁ এনেকুৱা CM। আমি আজি জেল ভৰাইছে, তুলিৰাম ৰংহাং মোক জেল ভৰাইছে। আমি আমাৰ কাৰ্বি স্বাৰ্থত, আমাৰ ট্ৰাইবেল স্বাৰ্থত আমি কাম কৰাৰ কাৰণে আমাক এনেকুৱা শাস্তি দিছে। আমাক জেল ভৰাইছে, আমাক জেল ভৰাইছে। এইটো দায়িত্ব তুলিৰাম ৰংহাং টিম কাৰ্বি আংলং দায়ী কৰিব লাগিব। ইয়াত কাৰাপশ্যন কৰি আছে কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং কোটি কোটি টকা কাৰাপশ্যন কৰা তুলিৰাম ৰংহাঙক মুৰ্দাবাদ দিছোঁ মই। আজি ধিক্কাৰ দিছোঁ এনেকুৱা CM-ক। তুলিৰাম ৰংহাং মুৰ্দাবাদ। তুলিৰাম ৰংহাং মুৰ্দাবাদ। এনেকুৱা CM নালাগে আমাৰ কাৰ্বি আংলং CM, এনেকুৱা নালাগে। আমি কাৰ্বি স্বাৰ্থত, আমাৰ ইয়াত বিভিন্ন, আমাৰ ইয়াত ট্ৰাইবেল স্বাৰ্থত আমি কাম কৰিছোঁ। তুলিৰাম ৰংহাং আমাক জেল ভৰাব বিচাৰিছে, কিন্তু মই এই জেল ভৰোৱাটো আমি ভয় নাখাওঁ। এনেকুৱা জেল 10 বাৰ যাম, কিন্তু তুলিৰাম ৰংহাং কাৰ্বি আংলং পৰা আঁতৰাব লাগিব। Buri, buri. এইটো পাইছে।